Abu bak saf keudua geuduek teuntang mimbar lom. Maka gét-gét tu, kat-kat. Ya. Cuman di antara na nyang meukhét-khét, meugoe-goe teuôt, khab-khab babah peugah lé, na nyang biasa-biasa. Nah. Tapi pribadi lôn hana yo lôn. Hana yo. Sehingga lagée nyan lah sabé, troh watée khutubah di masjid lôn ibu. Karena saking that lôn peugah haba ka panyang-panyang bacut nyan, bak baca rukun, meutuwoe teubiet, baru khutubah keudua. Tapi nyoe dasar jih, nyoe taneuk meudebat jih sah. Ya. Nah, tapi bék hana debat. Nyang meunoe geutanyoe. Abi ulang khutubah keulai. Ureuëng ka tahu. Jadi, nyoe keuh deungon latihan-latihan lagée nyan, sehingga hana jeuet masalah lé. Secara pribadi lôn lagée nyan. Tapi kadang-kadang na ureuëng cit peubeuhe. Gohlom geutamong lam masjid, ideh ka teudong bak moto umpama, takalon lagée ateueh seumayang. Ka maté kasét, ka ié kasét. Ka ié kasét hana geupeugah lé, "Alhamdulillah." Nyan pih na cit lagée nyan, peungaba. Jadi, dalam hal nyoe, nyoe bék teupancing para guru, para Pat. Berarti ka geuplueng. Ilôn sangat apabila nyoe, meunyoe apabila, ya, lôn deungoe tu beusangat-sangat beuseumangat, nyan tekanan gula lôn itreun. Ya, sehingga ka ceria laju. Ya. Ya, sampai bunoe dari bunoe beungoh seumangat nyan, sampai seupôt saya enggak peugah-peugah lom. Ya, walaupun hana lôn mat lam pokok jih, enggak peugah lé. Ya, jadi artinya lagée nyan. Cuma karena malam nyoe tiba-tiba hana lôn teupeue na acara sipoh teuk ideh dalam bak Abu, maka ka keuh nanti lôn teubiet siat. Nyan hana beuhalangan, beuduang lom. Tapi bèk neumoe, bèk teubiet, teubiet-teubiet lé Abi, bèk na. Nah, sampai lôn nyoe, tu yang utama. Jadi, dalam hal tersebut, meunyoe keu naseuhat, ka lheueh tabri naseuhat, malam baroesa pih, nyan cukup penting naseuhat nyan. Dan kon nyan persoalan mantong. Persoalan narkoba, persoalan nyan permainan game nyan, dan le macam-macam, macam-macam. Ilôn cukup berkesan malam baroe, lôn kon kalon siaran TV bak TV One. Pidato Ustaz Samad. Lheueh geupeugah, mereka-mereka yang merancang, mereka-mereka yang mengeluarkan dana, memproduk dan macam-macam, ya, tentang penyakit-penyakit nyan, bahaya-bahaya nyan. Nyan mereka sekadar memproduk memang. Tetapi kepada dirinya dan keluarganya dilarang keras. Keu aneuk cucoe jih seperti cara nyan dilarang hanjeuet. Tidak boleh main game. Tidak boleh ini, tidak boleh itu. Jadi, jipeugah nyan adalah kepada ureueng laén, untuk jipeurusak ureueng laén. Ya, jadi dalam hal nyan, untung geutanyoe di Aceh, ulama Aceh, dalam hal nyoe MPU, kalon perkembangan teknologi yang demikian canggih masa jinoe, permasalahan-permasalahan geuangkatlah dalam forum untuk geufatwa. Setelah berkumpul sekian banyak ulama-ulama Aceh, sehingga mengambil satu kesimpulan lagèe nyang ka lôn peugah. Nyan beutôi-beutôi na amai. Nyang pertama, na amai keudroe bèk peubuet. Nyang kedua, sampaikan kepada rakan-rakan, teman-teman di kampung. Peugah lagèe kamoe pendidikan nyang geuberikan di dayah nyoe, nyoe, nyoe. Selain daripada pendidikan baca kitab dan sebagainya, termasuk pendidikan dalam pengawasan. Jadi, nyoe wajéb tasampaikan. Hana peureulée le, berarti sidroe mantong ka jeuet. Lagée lôn peugah bunoe, Rasulullah neuutus Mu'adz bin Jabal untuk menjadi gubernur di nanggroe Yaman. Peusan Rasulullah, modal nyang neujok lé Rasulullah, peue neujok lé Rasulullah? Kan péng, péng neujok. Hai gubernur jameun, nyoe jinoe hana. Nyoe ka teupiléh keu gubernur nyang ka jitentukan sekian bulan dan tahunan dan lain sebagainya, hana tiang krok, ya. Wah, sithon 15 buleuen, 5 buleuen, dua, ka jak sikula bak KPK. Atau mau sikula tadi. Nyang neujok lé Rasulullah, "Ya Mu'adz, la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha." Sungguh teupeutunjok sidroe ureuëng mantong deungon wab gata. Sidroe, hana leubeh, sidroe. Nyoe kheun ureuëng Aceh, ureuëng Banda Aceh, sidroe, sidroe khong. Nah, sidroe khong, sidroe tok. Nyoe kheun ureuëng Pasé, sidroe tok. Nah, nyan bahasa, kan? Leubeh gét daripada dunia dan asoe-asoe dunia. Jadi, meunyoe taingat keu hadis nyan, cukup kaya geutanyoe ureuëng beuet. Dunia dan asoe-asoe padum yuem. Ha, teumpat peue? Saboh keucamatan Langkahan nyoe padum hai lé bileueng péng. Ya, saboh keucamatan Langkahan, peue lom saboh dunia. Artinya, nilai di sisi Allah, dunia dan asoe-asoe dunia seluruhnya milék geutanyoe. Presiden Jokowi milék geutanyoe. Presiden, peue Malaysia dan mandum milék geutanyoe. Karena leubeh gét daripada dunia dan asoe-asoe. Cuman dalam hal tersebut, nyoe adalah penilaian. Apalagi para gurée-gurée droeneuh. Para gurée-gurée droeneuh nyang geuseumeubeuet uroe malam, uroe malam, uroe malam, dengan tidak mengharap sesuatu. Hana geuharap sapeue pih. Tapi beutah, walaupun dengan honor nyang padum. Padum mulai dari 75 ribée sibuleuen, ada 125 ribée, meunan gagah. Cuman dalam hal nyan, tameulakée bak Allah, meunyoe pendidikan, meunyoe bagian pendidikan dayah, dana le that. Thon nyoe mantong 2 triliun. Barokon hana troh 500 miliar. Tapi dana ka na, cok hanjeuet. Nyan hai pike. Ya. Kai peungeut, ka kai peungeut. Takeu laju kai peungeut. Hai nyoe ka buleuen 8, golom khok palée. Pajan ni khok palée? Buleuen 12, buleuen 11 ka. Péng nyang hana pernah digunakan, po Jakarta tu. Nyang keujeuet, bak dinas dayah payah taduek droe tu singoh. Ya, payah taduek awak dayah. Man bèk ilèe duek, beuet ilèe. Bèk di rencana kuat duek tadi, hai tu. Ya. Man nyang keu droe, kan ya duek droe Nabi. Ilôn hanjeuet. Sabab ilôn S1 keluaran tahun 66 lagi. Hai teurimong lé. Maknanya S1 pun kon keluaran perguruan tinggi. Bak perguruan SD. Jadi, hai teurimong. Ya. Jadi, dalam hal nyan, ureueng droeneuh hana masalah masa nyan. Nah, cukup bersemangat ka jinoe. Bak teumpat geutanyoe, dayah geutanyoe nyang hana Ma'had Ali. Nyang laén ka Ma'had Ali tu. Ya? Ka Ma'had Ali. Tapi bèk pike lé Ma'had Ali. Ma'had Ali nyan lhèe uroe tacok ka hase. Ya. Meusti lagèe lôn mulai cok doktor. Ya. S1, S2 hana, doktor lé, profesor. Beutôi. Tapi hok na malèe tu ya. Atau jadi di droeneuh tabeulajar ilée. Yakin, insya Allah. Insya Allah, mudah-mudahan Allah akan memberkati yang pertama umur, yang kedua segala sesuatu kebutuhan dalam kehidupan di dayah, Allah akan bantu droeneuh, ya. Pakon? Karena geutanyoe ureuëng beuet, neutanggong rezeki lé Allah. Bèk mana tanggong, ya, ajuk sekian-sekian, ka mana. Neupeumudah rezeki ureuëng chik, kemudian terus geutanyoe akan taperbuat. Jadi, dalam hal nyoe, lôn hana panyang lôn haba, pertama, hai ilmu su. Nyoe that ilmu su, singoh ada hati. Jadi, nyoe keuh yang pertama sekali, walaupun hana trép, trép nyoe, tapi, ya, pertama kali sekali kamoe atas nama pimpinan, baik lôn, Abu Cun, Ayah dan sebagainya, kamoe talakée meu'ah bak droe-droe banmandum. Teukeudi na beusalah, bahkan cit na salah. Meuneuki droe Nabi hantom teubiet pakon bupasai salah. Ka lôn peurintah bak Teungku Wardi Peureulak, ka lôn peurintah bak Teungku di Bugak, ka lôn peurintah bak Teungku di Lhok Meureubo dan lain sebagainya. Jadi, dijalankan lé nyan. Itu hana teupeu. Rakyat nyan balong. Ya, jadi le lah. Nasikan bantu, baik dalam gotong royong dan sebagainya. Lôn sengaja lé kalon singoh keudeh. Awak nan lôn peusan batée meumoto, anoe meumoto, kerikil juga. Lôn kalon hana lé, ho ka batée. Hana di ka keudeh, di, oh, itu, oh, alhamdulillah. Pikir lôn mantong na. Ya, jadi, nyan pun sangat kamoe ucapkan terima kasih karena dari jameun sampai seterusnya, dayah geutanyoe hana sunyi thon, hana sunyi uroe daripada bekerja, berbuat-berbuat. Le hal-hal yang tabutuhkan. Ya. Di dalam hal nyoe, sigoe teuk kamoe talakée meu'ah, kan, Bumah? Adapun daripada pihak droeneuh, nyan di kamoe hana meucok peue. Ya. Na keusalahan, tanggap hana. Man meuteukeudi jih sika teupeumeu'ah. Ya. Artinya nyan wajar-wajar mantong. Jadi, tuan rasa nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan, karena le that acara malam nyoe. Kemudian, mengenai ketentuan pre, yang pertama, geutanyoe hai malam nyoe tapeugah keluarga mantong, kan? Ureueng inong hana. Jadi malam nyoe perpisahan, singoh ka mulai tawoe gampông. Ya, geutanyoe raga ureueng inong nyang ka urusan droe geutanyoe. Ya. Dalam hal nyan lagée nyang ka matu. Begitu poh 7 ka teudong moto padum boh di inan ka geuatô lé Teungku Wardi ataupun Teungku Peureulak, Gubernur. Kemudian droeneuh sang hana meupajoh bu lé inoe kan, pajoh bu di rumoh. Jeuet hana masalah. Cuma nyang bék tipu. Ya. Lôn deungoe laporan serta lôn kalon keudroe, baik uroe ramé ataupun watée-watée pri. Ban troh keudeh bak simpang, hana meuoh lé cara piep rukok. Biasa ureueng piep rukok saboh. Nyoe na lhée boh lam peuduek bawah. Jadi memang cukup ketagihan. Kheun ureueng nyang kheun, memang hayeue aneuk murid droe Nabi. Kiban lhée-lhée boh, na limong boh rukok peuduek bawah. Sigoe teuk, sigoe teuk. Oh, ben beukaru ketagihan. Nah, ka lheueh. Cuma dalam hal nyan, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Dalam dayah nyoe, nyang bak sagoe nyan, awak nyoe gohlom na tras watée nyan, bak sagoe nyan meu'ah lôn jaweueb. Inan geudong Abu peugah haba. Ilôn keudeh, ideh sagoe jih lôn duek. Pakon? Karena termasuk lôn ureueng nyang bersalah. Lheueh neularang lé Abu meurukok. Kemudian na keudapatan ureuëng meurukok. Ya, na keudapatan ureuëng meurukok. Sehingga neupidato malam nyan Abu awai that geuteubiet. Kheun Abu, lôn peuhareuem meurukok kepada seluruh, boh murid, boh gurée, boh di dalam dayah, boh luwa dayah. Jadi dalam hal nyan, untuk tataat memang brat. Lôn kon peunjajur rukok. Meunyoe na lôn piep rukok, beungoh saboh, singoh beungoh saboh teuk. Nyan piep rukok, udang garam mirah lah. Lheueh neupajoh, aneuk galak teuk jiba. Lôn bungkôh hana hantom peunah. Hantom peunah lôn bloe rukok nyang meubungkôh. Nyan lheueh peunguman Abu han jeuet meurukok lé, 2 buleuen keumudian, lôn meulumpoe. Lôn meulumpoe lam teungoh lôn piep rukok. Teungoh lôn piep rukok nyan batuk. Hai lam teungoh kan, oh, maknanya ka lôn langgar peuraturan Abu, ka pulang balik ka batuk. Ku, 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 ban teukeujot ka teungoh batuk. Jadi nyang peureulée peugah, brat bak tapeutreun. Sehingga teujadi peulanggaran kon sengaja lam teungoh. Peue nyang teujadi? 3 buleuen leubeh, 3 buleuen lôn dalam keuadaan batuk. 3 buleuen leubeh lôn dalam keuadaan batuk. Pakon? Kareuna lôn langgar peuraturan Abu. Man droeneuh hom. Ya, ilôn hak lôn peugah, leubeh thée. Barangkasoe mantong lalu lôn peugah. Nyoe ban meukanan, tuan kali na lôn peugah sigoe. Nyoe ka lôn peugah lom, tuan keu peugah sigoe teuk. Jadi dalam hal nyoe, neuusahakan bék meurukok. Meunyoe neumeurukok, teutap meulanggar ngon beurangkat. Ladôm hana geusadari. Ladôm hana geusadari. Taeu teuk dalam keuhidupan hana keumajuan. Ureuëng-ureuëng, gurée-gurée nyang meulanggar daripada peuraturan nyang ka geuatô lé Abu, hana keumajuan. Nyang bék niat nyang tho. Hana peugah soe lé keudroe. Lé keudroe. Hana peugah soe lé. Soe nyang kab capli nyan nyang keu. Nyang harapan lôn bék. Nyang harapan lôn kepada droe-droe, baik guru maupun droe-droe nyang ubit, nyoe bék sagai-sagai neumeurukok. Boh dalam dayah, boh luwa dayah. Sabab nyan adalah larangan keras daripada Allah. Sehingga lôn nyang ka lheueh rasa, kon dalam keunyataan talanggar, hanya dalam mimpi, tetapi terjadi penyakit sampai 3 buleuen leubeh. Nah, jadi dalam hal nyan, malam nyoe geutanyoe ka pri, singoh tawoe laju, dalam watée padum uroe nyoe, nyoe bék na nyang jak balap-balap Honda. Sabab nyan nyang teuka, ka tuwoe laporan keunoe. Teungku pulan jih ka meuninggai pakon geupok tiang listrik. Ijamok tiep malam pok tiang listrik, hantom na korban. Meunyoe memang reuncana pok tiang listrik, beulagée jamok, bék maté droe. Nah, jadi nyoe bék. Peue cit seulama padum uroe tinggai di gampông, peue mantong nyang mungken dibantu, cit bantu. Kemudian balek tangai padum hana gét. Tangai padum? Tanggal 18. Tanggal 18 nyoe wajib untuk gurée. Hah? Soe nyang tuléh? Hana lôn mé kacamata. Hai hana soe peugah ko? Hah? Murid tanggal 18. Ah, gurée tanggal 17. Uroe? Ini lagi yang mentong muda. Aman baca apa? Idéh lé ku. Tanggal 18, 18 Agustus. Ureuëng gurée, tanggal 17 lé bendera. Oke, oke. Ka lagèe tanggal 17, gurèe uroe Sabtu. Tanggal 18, deungon murit. Nyang keusagai. Jadi, nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan dalam keadaan leumoh lagèe nyoe, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah dan mengucapkan kepada Teungku-teungku yang berpidato malam nyoe, beubersemangat dan lebih bergembira. Artinya menyambut, menyemarakkan lah acara pada malam nyoe. Tapi nyang bèk surat raya that. Bèk raya that surat. Ilôn lagèe lôn peugah bunoe, lôn urutkan siat ilèe, lôn tamong lé aku ngon Abon siat. Nanti insya Allah lhèe uroe pun lôn akan lôn bisa lom. Yang demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.